Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie Perfect Ten Liners basados en el libro. No esperó a que respondiera y se fue rápidamente, dejándome sentado con Aikong mirándole la espalda. No sé si las palabras volveré más tarde son ciertas o solo lo dijo para que dejara de hacerle preguntas molestas. Es casi bueno, le dije a Aikong. Luego tomé el vaso de licor mezclado con refresco y lo bebí de un trago. Normalmente no soy alguien que bebe mucho alcohol, especialmente después de ese día tan vergonzoso. Me esforcé aún más en mantenerme alejado del alcohol, pero ahora solo quiero sacar esos pensamientos perturbadores de mi cabeza. Déjame emborracharme. Puedo olvidar todas esas cosas si estoy borracho. Nunca pensé que amar a alguien sería tan doloroso. Duele debido a las expectativas. A la espera y a no saber cuándo la otra persona estará dispuesta a comunicarse conmigo. De verdad me duele pensar que su respuesta puede ser diferente a lo que espero. Puede que los finales felices hayan visto mucho en las películas, pero en la vida real puede que no sea posible. Ey Gun, no bebas tan rápido. ¿Quieres un poco de agua? No quiero. Déjame beber. Agité mi mano y rechacé a Ikong. Después de beber un vaso de vino mezclado, cambié a cerveza, que en realidad no era tan amarga como pensaba. Así que en un abrir y cerrar de ojos lo bebí todo de nuevo e invité a Kong a beber conmigo. Utilizó alcohol constantemente para aliviar mi tristeza, que debido a lo que he estado enfrentando estas últimas semanas, Once PM voy al baño me apoyé en la mesa con ambas manos y lentamente me intenté levantar pero mis piernas eran inestables iré contigo amigo aunque ni siquiera podía abrir los ojos con que tatario siéntate ahorita regreso salí tambaleándome del baño después de hacer mis propios asuntos hasta que me sentí cómodo y preparado para regresar a la mesa, pero alguien me jaló con mucha fuerza y me sobresalté tanto que apenas pude mantener el equilibrio y me dejé jalar por la fuerza de la otra persona. Cuando quedamos muy cerca, pude ver claramente quién era la otra persona. ¿Cómo estás, Engun? Piclau. ¿Qué estás haciendo aquí? Bebiendo. Estuve sentado aquí desde las nueve de la noche. Y te vi desde lejos, pero no me atreví a saludarte. ¿O oh, quieres venir a mi mesa a tomar una copa? Yo, cuando estaba a punto de abrir la boca para negarme, la otra persona, que tenía más fuerza, se encargó de arrastrarme a su mesa sin ni siquiera escuchar mi opinión. Toda la mesa estaba formada por hombres mayores que no conocía. Cuando llegamos, me sentó en una silla y me presentó brevemente. Luego sirvió licor en un vaso y me lo acercó a la boca. Todo pasó tan rápido que no pude reaccionar a tiempo. Quería evitarlo, pero me obligó a beber. Me ardía la garganta y el estómago. No sabía qué hacer. Estaba muy oscuro en el bar y donde estaba sentado era en la esquina al lado del escenario. Solo pude seguir repitiendo la frase. Ya no puedo beber más. Piclau simpatizó con él y no lo obligó, sino que lo intentaba encerrarme y obligarme a beber. Cuando vi que ya no podía beber más, dejó de obligarme y me invitó a hablar casualmente. La mayoría de los problemas no vinieron de Piclau sino de su amigo, quien a menudo seguía rodeándome el hombro con su brazo, obligándome a beber. He oído a que hablar mucho de ti. Escucharla y verte con mis propios ojos no es lo mismo. Oh, Jadie, inmediatamente. Significa que me pareces lindo, pero no sabía qué hacer. ¿Ya tienes pareja? Todavía no. ¿Qué tipo de persona te gusta? ¿Por qué sigues preguntando sobre esto? Mm, mis amigos, probablemente me estén esperando. ¿Puedo volver a mi mesa primero? Espera un momento, siéntate aquí y bebe un rato. Luego me entregó un vaso de licor puro. No pude soportar beberlo. Estaba tan y amargo que me dieron ganas de llorar. No pude beber más, me duele la cabeza, estoy mareado. Entonces, ¿quieres salir y tomar un poco de aire fresco? Sí. En este momento es mejor estar en cualquier lugar, menos en esa mesa.